Декабр 14, 1992 шықәса рзы, 16 сааҭи 27 минуҭи рзы Тҟәарчал, Аҟәарчаԥан аҳабла, абри аҭыԥ аҟынтәи ишьҭыԥрааит ҩ-вертолиотк Ми-8. Дара Урыстәылатәи арбџьармчқәа иртәын, агәыҳалалратә еидарақәа мҩаԥыргон. Уи аҽны авертолиотқәа ампыҵахалаҩ имацәаз иҭакыз Мрагыларатәи афронт аҟынтә Гәдоуҭаҟа иргон ахәцәеи аҳәсеи ахәыҷқәеи. Ицон ахҵәацәа адгьыл ду ҳәа иахьашьҭаз ахь аибашьра иалҵны. Абџьар кны ақәылаҩ иҿагылаз абацәа, аԥсуа еибашьцәа рыхшара Гәдоуҭаҟа идәықәырҵон, аӷа ихымҭа иацәырыхьчарц азы. Ахҵәацәа зҭаз авертолиотқәа еишьҭагыланы шьхала иԥыруан. Ақырҭцәа рнапаҵаҟа иҟаз ақыҭа Лаҭа ианахыԥраауаз аамҭазы иҟалеит ахлымӡаах. Авертолиотқәа руак ракетала еихсит. Уи акәхеит, иаразнак амца акит. Мгеимцарак иалагӡаны ажәҩан иалаблит аҭынч уааԥсыра. Акагь зхараӡамыз жәларык аҳәсеи ахәыҷқәеи, ҭаацәа-ҭаацәала, фҩы-фҩы, хәҩы-хәҩы ауаа зыцәҭаблыз ыҟоуп уи авертолиот аҿы. Абраҟа, Гәдоуҭа ақалақь агәҭа ишьҭоу апарк аҟны анышә иамадоуп декабр 14, 1992 шықәса рзы ақырҭцәа иҭадырхаз авертолиот иҭаблыз 87-ҩык ауаа. Урҭ рахьтә 70-ҩык аҭынч уааԥсыра. Ажәҩан иалаблыз аҳәса ирылан зцәа зтәымыз ааҩык. Иҟан аӡыҟқәа, иааидкыланы 35-ҩык ахәыҷқәа. Авертолиот анҭаха, уи зыхҟьаз аилкааразы иаԥҵан Урыстәыла атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа рыла ишьақәгылаз акомиссиа ҷыда. Имҩаԥгаз аҭҵаарақәа инарықәыршәаны авертолиот ԥыржәеит «Земля-воздух» ҳәа изышьҭоу азениттә ракета ала. Иҳәатәуп акомиссиа аусура акыр ишаԥырхагаз ақырҭцәа. Акомиссиа анапхгара аинтервиуқәа рҿы ишазгәарҭоз ала, азныказы авертолиот ахькаҳаз аҭыԥ ахьы инармышьҭырцгьы иалагеит ақырҭцәа, иамаз аиашьик еиқәаҵәа рыманы ицеит. Атрагедиа аныҟала Аԥсны апрокуратура хада ашьауӷатә ус хацнаркит, аха иахьагьы официалла ишьақәыргылаӡам аракета дәықәызҵаз ихаҭара. Ҳәара аҭахума, ақырҭуа ган ахара рхахьы ишырымгаз. Усҟан Аԥсны анапхгара ари аус иахаҵгыларц азы жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа зегь рахь ааԥхьарақәа ҟарҵеит. 1993 шықәса ианвар мзазы Гаага имҩаԥысуаз ОНН Ассамблеиа Хадаҟны дықәгыланы дцәажәеит Аԥсны ахаҭарнак Валери Ақаҩба. Уи иҳәеит аԥсуа жәлар ргеноцид шцо, ақырҭцәа ишҭадырхо аҭынч уааԥсыра. Усҟан ОНН Ассамблеиа Хада Қырҭтәыла имҩаԥнагоз агрессиа иақәыӡбеит. Ааԥхьара ҟарҵеит ақырҭцәа аибашьра ааныркыларц, Аԥсны иалҵны ицарц азы. Убасҟан ада аҭынч уааԥсыра згоз авертолиот ақырҭцәа иахьҭадырхаз, иарбанызаалак даҽа жәларбжьаратәи хеилакык ақәҿнамҭит. Убри аан жәларбжьаратәи аконвенциақәа инарықәыршәаны, ари афакт ауаҩра иаҿагылоу ацәгьоурақәа рахьы иаҵанакуеит. Акагь зхарамыз аҳәсеи ахәыҷқәеи амаалықьцәеи аӷа гыгшәыгҵас дрызныҟәеит авертолиот иҭаз, зхыԥша ӷәӷәаз ҩыџьа аԥсуа еибашьцәа Аслан Занҭариеи Владимир Анцупови рҭархаразы. Сара даара исцәыхьанҭан ари атема аус адулара, игәаӷьуацәан авертолиот иҭаблыз рҭынхацәа рыҿцәажәара, ргәырҩа арҿыцра. Ари аҩыза атрагедиа иақәшәаз егьа аамҭа царгьы рхьаа еиқәтәаӡом. Иҟоуп агәырҩа иафаз, иагаз. Иҟоуп иахьынӡауала рхы иаиааины аԥсҭазаарахь ихынҳәыз, агәхьаагареи агәырҩеи еилаӡҩаны ргәаҵа ишҭаҵәахугьы. Аҭара ақыҭа сшьит, Очамчыра араион. Ари хлымӡаах аибашьра ианалага Аҟәа сынхон, Аҟәа аус зуан. Ахәыҷқәа аиҳабы ианду лахь даан Аҭара ақыҭаҿ, нас ахәыҷқәа аушьцәа аканикулқәа анрымаз аамҭа акәын. Аибашьра ианалага ақалақь ныжьын, Гәдоуҭаҟа сагеит, дара уахь инхеит. Рангьы, ахәыҷгьы, аҷкәынгьы, аӡӷабгьы. Аҷкәын уи аамҭа азыҳәан 8 шықәса ихыҵуан. Аӡӷаб 6 шықәса, ну, ашкол лҽазаалҵоит егьу. Аҷкәын Асҭамыр ихьӡын. Аӡӷаб Тамара ҳәа лҳәон. Аран 40 шықәса рхыҵуан уахь сеицын зегьы. Аха арахь амҩа иқәлоит ҳәа сыздырамызт сара. Уи аамҭазыҳәан ҳҽеидкылара ҳаҿын аҷкәынцәа, Закан Маршьан напхгара зиҭоз аротаҿ убра ҳҽеиқәҳаршәеит аҷкәынцәа, аизара ҳаҿын, убра аҽазыҟаҵара мҩаԥысуан. Ари ахҭыс бааԥс анаҳаҳа, зегьы нас сасқәа шааз иабаздыруаз, ҳцеит, нас ажәлар зегьы уа еизон, абри ақалақь Гәдоуҭа, абра нас хәыҷык иацәыхаран, аха шьапыла ҳнеит зегьы убра анышә иахьамардоз. Убри амшгьы даара ицәгьан, аҷыхь аҿан, асы ақәа еилалан, убас иауа. Убра аҩадахьы абри анышә ԥҟаны иахьырымаз, исгәалашәо иахьеиԥш, убри аҭыԥ аҿы убра аԥса ду гылан аҵаҟа, хәыҷык инаҳаракны дықәгылан, дрыхәаԥшуан иааргоз абарҭ аиашьыкқәа. Еиҵыӷәӷәа асақәа еидцаланы, акатыҳәа аагара иаҿын аҵыхәаԥҵәарада. Абрахь нас ижны иахьааз еиладыргылон, актәи апрезидент убра дгылан, асеиԥш дышкәакәаз иахьеиԥш исгәалашәоит. Нас абри ҩынхынтә нас дзыхьчоз ауаа неин иарҳәахьан, нас уалбаа, егьи нас ҳәа иара мап икуан, иуамызт, абас дҵысуа аҟынӡа дихьан, игәы ԥыжәжәо ахьҭа дагьын. Нас сҩыза иаса исцәымыӷхеит, шьҭа ҳцап, ҳара ҳагьы ҳахәоуп, аҳәан, ҳцеит ҳгьежьны, сара схәыҷқәа уа иҟоуп ҳәа сыздырамызт. Уи ашьҭахь жәамш раҟара ҵхьан, аҷкәынцәа исыцҟақәаз исывагьежьуа иалагеит, абрагь сарҳәар шырҭаху здырт, аха ирҳәоз сзеилкаауамызт. Нас аӡәы ақалақь ахь сааргеит, исывагылан абра сымаҳәашьак даан, иахьа адунеи ишәсахьеит, Фредик Хашба ҳәа, убри исеиҳәеит, ухаҵоуп, абас иҟалаз ауп ҳәа. Уи жәамш рышьҭахь абарҭ анышә ианамарда ашьҭахь ауп ианеилыскааз. Уи ашьҭахь наҟ аҷкәынцәа ачаҭахь срыман иааит, убра саҟан, ианвар 5 рзыҳәан ажәыларақәа анаҟаз, убра салахәын, убра усҟан ахәра соуит. Ус ԥшьымз раҟара госпиталь сҭан. Ну, абас иҟоуп иҟалаз, ҽакала исызҳәом. Аиааира анаҳга, ҳақалақь ҳаналала, абарҭ анықәҳҵагьы даҽакала ауаҩы игәы ҟалоит. Абри аҟара сақәшәеит, аха аиааирагьы збеит ҳәа нас ауаҩы даҽакала дазхәыцуа далагоит. Аиашаз раԥхьа иргыланы абри иҵәа ҳамбазгьы даара иаҳцәыуадаҩхон, сара схаҭа шьоук гәырӷьан, аха шьоук иҵәуозгьы ҳаҟан, нас ҳагәырӷьон, ҳагьҵәуодаз, уи еицуп. Усоуп са сара. Убри аганахьала даара сҩызцәа сывагылеит, исыдмырбеит убри ахьанҭарақәа, џьара схала сцар рмуа, саар рмуа, абас аибашьра зегьы убас инҳарҵәеит. Ақалақь ҳанаа, нас арагьы сҩызцәа анкьа ус зцәыӡқәоз ақалақь администрациа иалахәқәоз зегьы сырԥшаан, абра аусура уалагароуп, абас ҟаҵатәуп, агьуп ҳәа, убырҭгьы сывагьежьуа, схы-сгәы убрахь аусурахь ирышьҭит. Ус саргьы уацныҟәароуп иҟоуҵо аԥсҭазаара уанақәшәалак. Иахьанӡа абас сааин сахәаԥшуа жәбо. Ицәыцәгьоуп, аха. Сара аибашьразы егьып ақәашь исхызгеит. Ишкаҳаз сыԥшәма данааи аҩны иҳәеит, авертолиотқәа иахьа ҩба ицаз руак мнеиӡеит ҳәа, аха агәыӷра сыман убри ҳхәыҷқәа ицаз егьи иҭоуп ҳәа. Сара уа анышә ианамардоз усҟан исымбагәышьеит, сашьа сзидымгылеит, Ԥақәашь ҳаҟан, усҟантәи аамҭазы уеицәажәо, асалам шәҟәы ушьҭуа иҟаӡамызт, иара иԥсы шеиқәхазгьы злаҳаҳаз март мзазоуп, хымз дахьыҟаз, дахьанызгьы ҳаздырамызт. Март мзазы иҳауит исалам шәҟәы раԥхьатәи. Уа иҩуеит, иҟалаз ҟалеит, шәыҽшәырӷәӷәа. Иара акагьы имыхьызшәа. Нас зегьы дразҵааит, шәышԥаҟоу, ҳан дышԥаҟоу? Ара иалаӡыз Славик сашьеиҳаб иҭаацәа мацара ракәӡам. Ара иалаӡит саншьа имаҭацәа, иҭаца. Абарҭ зегьы машьынакны Ԥақәашьынтәи саншьа имашьына иҭартәаны, ҩыџьа ҳҭацацәа, ԥшьҩык ҳхәыҷқәа, аншьа Шьалуа Гандиа Ԥақәашь, абарҭ ахәыҷқәагьы убра иара иҟны иҟан. Нас дара амҩа иқәлеит, саншьа иман Тҟәарчал дцеит, авертолиот еижәылан аҭалара иалагеит, иҭарҵеит. Ани Асҭамыр хәыҷы арахь дҭыҵырц далагеит, арахь дҭыҵны даанкыларц иҭаххеит, аха игәҭасны уахь дҭарҵеит ҳәа. Уи ахҭыс иҟалаз ашьҭахь, ҳаншьагьы агәымбзиара шьҭихит, агәыхь иоуит. Уи аҩнаҭаҿы шықәсык аиааира ҟалаанӡа абарҭ амзақәа зегьы ҳаншьа иԥҳәыс, уигьы еицырдыруа ԥҳәысуп, Кобахьиа-ԥҳа, Маиа Самсон-иԥҳа лоуп, ирыхәҭоу зегьы ҟалҵон лыҩнаҭа. Есабша ижжаӡа фба-фба цәашьы лыркуан. Уа, уи абара уадаҩ. Славик сашьа ианвар азы ахәра аниоу, нас ахәра ансоу иҳәоит иара, ахәра соуит, сшьапы ахәра ӷәӷәаны ишхәыз анызба, иҳәеит, савтоматгьы сахеит, изысҭаху аԥсҭазаара ҳәа. Аха ҳан лхаҿсахьа саԥхьа ииасит. Зегьы дрызхәыцит. Уашьа изы ус умҳәар, ус уҳәар ахәҭамзаргьы ҟалап, аха иааирԥшит ахаҵара. Ахәра аниоу, нас агоспиталь ахь дагоит, уи нахыс ишьапы шыҟаз ала деибашьыртә, абџьар икыртә шьҭа аамҭа иоуӡом. Дхәын иӷәӷәаны, уи нас иҽихәышәтәуан, аамҭала ахәышәтәырҭақәа дырҭалон. Нас апансионат ахь диасуеит. Уа Пицунда ҳаҳәшьцәа шыҟазгьы, ҩныҟа дыргар шырҭахызгьы иара имуит, ҭынчра иҭаххеит, ихала дыҟазарц иҭаххеит. Анаҩс, нас Аҟәаҟа данҳау, шьҭа ҳа зегьы ҳҽанеибаҳҭа, џьарак ҳаныҟала, нас ҳара ҳаҩнаҿы ауадақәа иҭацәыз ҟалан, уаҵәҟьа дынхон, аха иара абри аусура дагеит. Убриоуп иара иԥсы еиқәзырхазгьы. Славик сашьа акраамҭа Водоканал аҿы аус иуан. Аԥхьаҵәҟьа Аҟәаҟа ҳанааи, нас ҳара ҳгьежьит, ҳахшара ҳаман, иара иҭаацәа ибжа ҟаҵамкәа, абри шԥаидикылои, ҳара иахьаҳзеиқәмырхаз абарҭ ахәыҷқәа схы иавазбон. Ишԥаидикылои иара, убырҭ зегьы дрыхӡыӡаауа далагеит. Амла иакуам, ахьҭа иакуам, џьара игатәым, усҟангьы атранспорт амашьынақәа абаҟаз, ршьапы ԥхома, даргьы абри ахәырбӷьыц хәыҷ еиԥш абарҭ ахәыҷқәа икәа иҭалон. Шәара шәхәыҷқәа? Ааи. Ҽнак заҵәык дызбеит хәыҷык ишакәымыз. Убра ҳаицнымхози, нас зынӡа шаанӡа сылбааит ауадаҿы, иара аҩбатәи аетаж аҿы дынхон, ҳара ахԥатәи аҿы. Ацыԥхала ашә ашьшьыҳәа иаасыртын, думаю, дшыцәоу сусқәа ҟасҵап, хәыҷык ихәықәсагьы ҳәа. Санылбаа, азал дҿы дтәаны дшыцәамыз збеит, ауха зегь дшыцәамыз, илақәагь ҟаԥшьын. Ну, иауҳәои, уашьеиҳаб иоуп, ибжа былны дыҟоуп, ажәақәагьы узхәыцӡом. Ус сҳәеит: Славик, абааԥсы, ухаҵами? Нас абас инапы астол иқәикшан, шәымшәан, хаҵара сылшоит, иҳәеит, исхызгоит зегьы, шәымшәан, иҳәеит. Аводоканал аҟынтә иара абри «Зелёное хозяйство» ҳәа иҟоу ақалақь аҿы убрахь аусура диаргеит. Нас ақалақь аҿы иагу иабзоу зегьы аҩныҟа ҵхабжьонынӡа дааиӡомызт. Аусқәа дырҿымзи, абри Владислав Григори-иԥа есуаха усгьы Ешыраҟа амҩа данын аусура ашьҭахь, егьараан мҩадула диасны дцозаргьы, абри ахаҵа диқәшәон, акы даҿын, акы. Нас дразҵааит, абри дызусҭада, абри ахаҵа есымша амҩан дызбоит, акы даҿуп ҳәа. Изеиҭарҳәеит иҭоурых, абас, абас, нас ихигаз, игәы камыжькәа аус шиуа ҳәа. Ԥыҭк ҵхьан, аҭел иасит ақалақь аиҳабыра рахь, дысзаашәышьҭ, абри ахаҵа дызбар сҭахуп ҳәа. Славик дымцаӡеит, игәы изнамгаӡеит, егьи агазонокосилка ҳәа, нас усҟантәи аамҭазы, 90-тәи ашықәсқәа рзы уи зынӡаск Аҟәа аӡәы иман ҳәагьы сыздырӡом, аха иԥшааны илиршеит, абри анхамҩа азыҳәан ҳәа ҳамҭа ииҭеит. Сҩызцәагьы сынхацәагьы хәыҷы-хәыҷла исабжьырго иалагеит, нас учуроушәа иҭахаз дынхеит, аӡәыр ихәом, егьиума, ухы уахәаԥш, егьи ҳәа. Ну, фышықәса рышьҭахь нас убра ҭаацәара салалеит. Иахьа аҵеи диит, изҳаит, аус иуеит. Хәыҷык иухашҭуа, уи ухашҭуа иаҟаӡгәышьом, аха нас ишԥаухамышҭуеи? Аԥсҭазаара даҽа мҩак, даҽакала уазхәыцуа уаналагалак, арахь аусурагьы аганахь, арахь аҭаацәарагьы ус ианувагалак, даҽакала угәы ҟалоит, иашоуп уи. Уи аҭаацәара алалара ҳара ҳаиҳагьы иҩызцәа роуп. Иԥсаҭа бзиахааит Аполлон Аҳәба. Убри сашьа даниацәажәоз, иара иҷкәын Чечниа дҭахан, ибаҩ ааимгаӡацызт, шәа шәазхәыц, закә ԥсуароу ахаҵа иааирԥшуаз. Ус иҳәон, уалга, уалга, иӡба абри, иҳәеит, нас сара сыҷкәын иаагара сықәшәоит, уи аха соуӡом, абри ишахәҭоу сувагылар сҭахуп ҳәа иеиҳәон. Аҷкәынцәа зегьы ажәак идмырҳәаӡеит, мчылаҵәҟьа инапы рҵәины. Иахьа дҭаацәароуп, иԥсы ҭалҵеит. Слыкәыхшоуп уи аԥҳәыс, Мадонна Ҷыҷыриаԥҳа. Уи имариаӡамызт иааигәара агылара. Уи убриаҟара лцәыуадаҩын, ҳаргьы ҳашлыцхраауазгьы. Аха убриаҟара дрыцҳалшьон иахьагьы, усҟангьы. Ҳара аӡәгьы иҳалымшар ҟалап уи илылшаз аԥсҭазаарахь дшыхнылырҳәыз. Нас диит ахәыҷы, ахәыҷы дании, нас зынӡаск илақәа ҽакала иҟалеит. 25 шықәса зхыҵуа Инал, ҳара ҳзы бальзамхаз. Урҭ егьырҭ ҳхашҭит ҳәа акәым, ҳан аҩны рнышәынҭра лымаӡамызт. Абри дыԥшын ашықәс ахь хынтә-ԥшьынтә санырго ҳәа, ақыҭа антәи дааҳамгози, нас, ианҭахаз амш рымширақәа рзы. Убра даннеилакгьы, абни лгәы иаҭахыз лызҳәаӡомызт, абни дихәаԥшуан, абни игәы исырхьуеит ҳәа лҽеихаџьгәан, зегьы чҳаны аҩныҟа дгьежьны даауан. Усоуп абарҭ аныҳәақәагьы уажәгьы. Дара ахәыҷқәагьы рыӡбахә уамак ҳалацәажәаӡом. Абри иара игәалаҟазаара бзиазар, иара иҭахызар, игәаҳҭоит, абас ҳәоук-ҩҳәоук Астик ииҳәаз Ҭамуна ишԥалҳәеи, иҟарҵаз, дааҳацгәырӷьоит, нас уа иаанҵәоит. Ахаангьы илаӷырӡгьы ҳамбеит, ахаангьы гәцәыхьажәак ҳмаҳаит. Абас сара есыхь исгәалашәоит, абри ҳара Ԥақәашь, нас абри аҩыза агәаҟра ҳаналагылаз, агәыла ԥҳәыск лԥацха аснариад ақәшәан, абри аҩыза сара ишԥасыхьи, сара исықәнагаз, абри аҩыза шԥаҟалеи ҳәа дыҵәыуон. Ахаан иара иҟынтәигьы исмаҳаит, избан сара исыхьи ҳәа. Ари атрагедиа иҟалаз иҟалеит, ҳара ҳаблит, ицеит ҳәа акәымкәа, идырҵалатәыми, идырбалатәыми ахәыҷқәа, уи аҩыза еиҭа иҟамларц азыҳәан. Ари зегь ҳара иҳазхымгар ҟаларын, Аԥсны жәлар зегьы аӡәыкны иҳадымгылазҭгьы. Амза 14 декабр сара хаҭала сыҟан Гәдоуҭа. Авертолиотқәа шԥыруаз Тҟәарчалҟа издыруан. Омар Кәарҷиа ҳәа дыҟан, убрахь дԥыруан, сиҳәеит. Иҟалозар, схәыҷқәа убра иҟоуп, санхәԥҳаи, убырҭ узрыцхраауазар иҭаҵа авертолиот ҳәа иаҳәаны дсышьҭит. Дара раншьцәа рҿы иҟан Ҷлоу. Ҷлоунтәи рабду игеит Тҟәарчал. Аӡӷабцәа, сасқәа аиҳабацәа рҩыџьегьы, аӡәы студентка первого курса, другой десятиклассница, егьи ран лаҳәшьа, учительница абхазской школы. Абарҭ рыхҩык еицын. Хынтә Ҷлоунтә Тҟәарчал игахьан, авертолиот ишьцалаӡомызт. Убри аҽны Омар саниҳәа, Омар ихаҭа дызланеиз авертолиот данаауаз дызцамлаӡеит. Аха ахәыҷқәа ран лаҳәшьа дылбеит убра Сангәлиа, Сангәлиак, еибашьҩык, Очамчыратәик. Убри диҳәеит, сара сызԥҳаугьы сзаҳәшьоугьы абас иҳахьыз анылҳәа, автоматқәа рыла дхысуа уахь иҭеиҵеит. Омар дԥырны данааиуаз Бамбора аеропорт аҿы сизԥшын, сгылан. Омар длыбааит, Омар данлыбаа, Омар иҟоу егьысҳәан, аӡәгьы дсымԥшааит, дсызцамҵеит, иҳәеит, ибазаргьы, идыруазаргьы исеимҳәаӡеит. Саргьы сызлацаз ала акәымкәа, даҽакала сааит, егьигьы ҳашьҭахь игылоуп, иҳәеит. Ашьҭахь игылоу, уи ашьҭахь игылаӡамызт, иара аԥхьа игылан. Раԥхьа иныҵԥраауаз аԥхьа игылан. Аха нас хахь ажәҩан аҿы рҽырԥсахит, уи нас еилаҳкааит. Ари иҭахаз анурсқәа аман, анурс захьӡу, ани аԥхьа ицо аӡәы деиӷьсыр иххысуаз. Изхысҳәаауа, уа ҳшгылаз авертолиот ҭахеит рҳәеит, аха сара иабаздыруаз урҭ иақәтәоу иақәымтәоу. Аха убри амомент азы Арӡынба дааит. Дызхаз сзеилымкаакәа, аха даара инастроениақәа ыҟамкәа дыцәҳауан, убра авоенник диацәҳауан цәгьала. Арӡынба дзыҳәҳәозгьы, убырҭ аныԥыруаз, сушка ҳәа иоуп, асамолиотқәа сопровождение ҟарҵар акәын. Уи аҽны урҭ мгылаӡеит. Бамбора ижәла Сигәыҭкин аума, ижәла полковник даҟан убра, аурыс. Убрахь ацара убри знапы ианыз аӡәы. Уи дшиацәажәоз, уи дишьоз џьысшьеит сара, убранӡа иԥштәы иԥсахит, зны дҟаԥшьхеит, зны дышкәакәахеит. Сигарет пачкак убра 5 минуҭк рыла дахеит. Убас игәнигеит. Аха иҟауҵои, иҟалаша ҟалахьан. Нас асписок хыршьит, адом культураҿы иҭахаз рҳәан, уа ианшәалеит. Нас иааргеит, уигьы иаразнак аԥсцәа рзаамгаӡеит, мчыбжьык ахыҵит, аурысқәа цеит, егьит, в общем, авертолиот аԥсцәа рыманы ианааигьы, сара уа сгылан, сара сырԥылон. Ацеллофанқәа ирылаҳәаны иҟан, ауаҩы данбло ус деиҵалозаап, дхәыҷхозаап, уи аҩыза сымбаӡацызт. Сашьеи сареи хымш аморг ҳаҩнан, ҳара иаҳзымԥшааӡеит, схәыҷқәеи санхәԥҳаи. Избанда урҭ, иаҳҳәап, аӡәы ахьтәы хабыц змаз, мамзар амацәаз змаз, егьыз урҭ издырқәоз ыҟоуп ирацәаны. Убри авертолиот аҿы хышықәса зхыҵуаз Џьапуаԥҳа хәыҷык лыхцәы лықәԥсаны, лшьапы заҵәык иԥҵәеит ауп, уаҳа акымзарак лкьалмыхь дшеилаҳәаз, лан длыхблааит, убри лан деиқәлырхеит. Убра лабду дидырит, абарҭ зегьы хжу Гәдоуҭа уа димжӡеит, сара, иҳәеит, смаҭа дыздыруеит, дызгоит, иҳәан, убри дигеит. Иаҳзымдырӡеит. Хымш абарҭ нарҳәы-аарҳәуа ҳрыдтәалан, сара ҳа ҳтәқәа аӡәгьы даҳзымдырит. Аиҳабы Хьыбла лыхьӡын, аиҵбы Инесса лыхьӡын. 10-класск рҿы дтәан, егьи лекзаменқәа лҭиит, аинститут аҿы дрыдыркылеит, аекономический факультет АГУ абра ҳа ҳҿы. Ари Хьыбла иаҳа дуаҩ татан, иаҳа ансамбль аҿгьы дкәашон лара, убри усҟантәи аамҭа азыҳәан. Лҵара лҭалароуп акәымзар, Ҭырқәтәыланҟа ицон, ансамбль дыргарц иҟан, аха нас арахь дҭалар акәын, уи изыҳәан даангылеит. Егьи 10-класск рҿы дтәан, Инесса захьӡыз. Уи ишԥарҳәо, са сҩуристхароуп ҳәа абас дшыхәыҷыз илҳәон, ашкол аҿы ахәыҷқәа аҷкәынцәа илыдтәалаз убыс еилыршәон, егьиуан, ус дхаҵамԥҳәысшәа даан. Урҭ рҩыџьагьы пианисткацәан, дара аучилишье, ашкол иалгахьан, ашкол иалгахьан. На четыре руки аконцерт абра аучилишьеҿы ирырҭахьан. Аха сара, лҳәеит, юридически сҭалоит, лҳәеит, абарҭ ахәыҷқәа абра ашкол аҿы иаҳԥырхагоу зегь ҭаскуеит ҳәа ус дцәажәон даныхәыҷыз. Уи уахь дымцаргьы ауан, иҵегьы дазҳар егьир, аха ус иҟан. Уи ҟазҵаз дермануп хаҭала, извание маиорын, Ахалқалақьынтә дыҟан, дааган, уи сгәы иаанагоит заказуп ҳәа. Уи ашьҭахь ихысыз дермануп. Ихысуп. Уи малаҳа дымхысӡеит, ҳәарада. Исҳәар исҭаху убриоуп, уи Москва ишьҭашәара цон. Москва идырбеит, нас Краснодарский край, пластическая операциа ҟаиҵеит иара, уаҩы дизымдыруа, ижәла иԥсахит, ихьӡ иԥсахит, егьит, аха сгәы иаанагоит иԥсы ҭам ҳәа. Ну, сара издыруоуп исҳәо, уи уажә сара, амала убри ҳара ҳпрокуратура, следственный отдел, Убысҟан возбуждение ҟарҵеит, егьит, аха уи анеишь зегьы, уи ҳахәыҷқәа ргыломызт, аха џьара результатк, џьара телевидениаҿык иҳаларҳәаргьы акыр иаҳзаԥсан ҳара, зхәыҷқәа ҭахаз. Аха уи изгәалашәода, аԥсҭазаара цәгьоуп, досу русқәа инарылагеит. Ҳара ҳаԥсцәа ҳа иаҳзынхеит усоуп. Аԥсуаа ирҳәоит, ухәыҷы дымԥсызар, дыԥсыц ухәыҷы диумырҵәуан. Ари, нас, аамҭа цеит, абар, 30 шықәса. 30 шықәса, уи аҳәынҭқарраҿы, ишԥасҳәари, аполитика убыс имҩаԥагазар, абри аҿар ааӡон, ашкол аҿы иҭоу роума, адгьы, ахәыҷқәа аинститут аҿы иҟоу роума. Абри закәу, абри ус баша вертолиотла аҩныҟа иаауан, егьиун ҳәа, ус нас иуҳәаша ыҟоуп, ахәыҷқәа злауааӡаша. Инеины ашәҭқәа шьҭарҵогьы абас ирыларааӡар, абра ишьҭоу баша исышьҭам, изыхҟьаз абри ауп егьи ҳәа. Хәыҷык инарҭбааны ирарҳәалар, убри са сзыҳәан уи, са смаҭацәа ирасҳәоит, уи еилыркаап, аха егьырҭ аԥсуаа зегьы еилыркаар абас агәаҳәара сымоуп. Азал, сахьынхо азал уныҩналар, рсахьақәа кыдуп. Урҭ закәу изусҭақәоу ираҳҳәоит, ахәыҷқәа ирдыруеит. Аибашьра аналагаз сара Тамшь сҭаацәара рҿы сыҟан. Сыхшара хәыҷқәа ҩыџьа сыманы. Иахьа абра сызлацәажәарц исҭаху агәалашәара ҽеим, аха исгәаласыршәарц исҭаху сашьа ихәыҷқәа, сҭацеи, аҩнаҭа ҳәа иҟаз аҭаца хәыҷы Сангәлиаԥҳа Шьазина, 24 шықәса зхыҵуаз, сашьа ихәыҷқәа, аиҳабы Занҭариа Давид, 6 шықәса зхыҵуази, аиҵбы Занҭариа Рушьни, 3 шықәса зхыҵуази, саб иҭаацәараҿы аҩнра ҳәа ҳазхәаԥшуан иҳамаз, абарҭ ҳазегьы аџьџьаҳәа абри аҽны, сара сҭаца ҩыџьа ахәыҷқәа лыман, сара стәқәа ҩыџьа, саҳәшьа лхәыҷқәа ҩыџьа, фҩык ахәыҷқәа еиҟара-еиҟараны, рхәы ҟаҳҵоит ҳәа ашьыжь ҳҩагыланы, сааҭк рышьҭахь атанкқәа бжьалеит. Ҳара ацентраҿ ҳанхон азыҳәаны, атанкқәа бжьалеит, аха иҟалаз ҳзымдырит, ҳахьцара ҳзымдырит, ҳахьыҩра ҳзымдырит, ахәыҷқәа ахьаҳҵәахра ҳзымдырит, избанзар атанкқәа убыс ибжьалеит ацентр аҿы, Тамшь ацентр иқәланы, еишьҭагыланы, бџьарла еиқәных ауаа ақәтәаны, нас аибашьра ишалагаз убарҭатә иҟан, аха изакәызгьы ҳзеилымкааӡеит, ҳаргьы ҳҿарацәан усҟан. Аха иҟалаз ҳзымдырит, аха шәалга, шәалга, ахәыҷқәа, ахәыҷқәа рҳәан, ҳахьцара ҳзымдырит, ҳхәыҷқәа ҩышьҭаҳԥаан, ҳаҩны ашьҭахь иҟан асовхоз аевкалиптра, убрахь ҳаҩны ҳцан ҳҽаҳҵәахит. Ус абри атанкқәа хәыҷык ибжьысны ианца ашьҭахьы, нас сымаҳәгьы сара сыԥшәмагьы Очамчырантәи машьынала иааит, иҳашьҭан, шәласы, шәласы, ахәыҷқәа ҵәахтәуп, аибашьра иалагеит ҳәа. Очамчыраҟа ҳцартә ҳаҟамызт азыҳәаны, ҳазегь ҳанҽҭаԥсаны, ҳхәыҷқәагьы ҳаргьы иҳазгаз шьҩышьҭԥааны Џьгьарда ҳцеит. Џьгьарда ҳауацәа рахь ҳцеит. Мызкы ашьҭахьы сара санхәа салалгеит мшынла, схәыҷқәа сыманы Маикоп. Ари аибашьра ӷәӷәахо ианалага сашьа ус иӡбеит, аибашьра дахьцоз, нас ихәыҷқәа дырцәшәон азыҳәаны вертолиотла ишьҭырц Гәдоуҭанӡа, нас Гәдоуҭантәи сара сышҟа ишьҭырц убыс иӡбеит, иара сара сахь ишьҭыр ҭынч деибашьып ҳәа. Сашьа Даур Занҭариа, сашьа ихыҵуан 30 шықәса. Иара убыс иӡбеит, мама, абри ҭынч сеибашьуеит, шәа сшәыцәшәоит, баргьы бца иҳәеит, аха сан илымуит, лыҷкәынцәа ҩыџьа ыҟан уаҵәҟьа, егьырҭ лыԥҳацәа ыҟан азыҳәаны, сан илымуит ацара азын, иара абарҭ ахәыҷқәа еидикылеит, Тҟәарчал ицан, дазыԥшын, Аслан Занҭариа диацәажәан. Ус рыӡбеит ахәыҷқәа, Аслан дцоит, ҩ-вертолиотк ыҟан, лҳәеит сан, аха иара сашьа, амни Аслан дахьҭатәаз диқәгәыӷны, Аслан иахь иҭаиртәеит ихәыҷқәа. Ацара лҭахӡамызт, аха сара сҭаца хәыҷы ус лгәы иаанагон, иаргьы дԥырны длыццоит Гәдоуҭаҟа ҳәа. Саргьы убыс сгәы иҭан, иҳәеит, иара аибашьра ашьҭахь исеиҳәон, сцаны Гәдоуҭа рҭыԥ инықәҵаны, нас бара бадрес ԥшааны, бара башҟа исышьҭырц сҭахын ҳәа сеиҳәеит. Арҭ анҭатәо, убриаҟара иҭәын, авертолиот мчыла, мчыла иҭарҵеит иара ихәыҷқәа, ихимгоз убри акәын, иара есымша снапала схәыҷқәа сшьит ҳәа. избанзар, мчыла иҭаиртәеит. Иаргьы сышьапык ҭасыргылахьан, иҳәеит. Убриаҟара иҭәит, ушьҭа ашәа дыркуан, иҳәеит. Сышьапык ҭасыргылахьан, сышьҭахь санааԥшы, Жьоржь Какалиа ҳәа Кәтол дынхон, иԥа заҵәы, 17 шықәса ихыҵуан ахәыҷы. 16 дрылган, убригьы, нас ихы ихьчар иҭахын ахәыҷы, дрышьҭырц, дрыхьчарц рҭахын, сара ду сышԥацо ахәыҷы дшыҟоу ҳәа, дҩаҭԥан, ахәыҷы сицәхасны дҭасыртәеит, иҳәеит. Ашәа акит, дшыҳәҳәоз, иҳәеит, ҳҭыг ҳәа дшыҳәҳәоз, уаҳа ахырҩа рымҭаӡакәа, нас ишьҭит, ихәыҷқәа ихьчаз џьишьеит еидтәала. Ԥыҭрак ашьҭахь сан, Тҟәарчал ҳахьааз ҳшыԥшыз акәымкәа, лҳәеит, хәыҷык ауаа еилаҭыруа иалагеит, иҟалаз сзымдырит, лҳәеит. Вертолиот каҳамит ҳәа рҳәоит, лҳәеит, шьоукы анс рҳәоит, шьоукы ас рҳәоит. Сашьа дааит Даур иан лҿы днеины, мама, иаҳхыбгеит ҳәа соуп ҳәа иҳәеит, лҳәеит. Иҟалеи, нан, ҳхәыҷқәа зҭаз акәзар ҟалап икаҳаз ҳәа иҳәеит, лҳәеит. Нас Лаҭа дцеит, иара авертолиот уи аҭагылазаашьа анроуа уахь ацара, сашьагьы дцеит, сангьы диццеит. Сан ашьақар чымазара шьҭылкааит, избанзар лмоҭацәа. Убра еимаак лбазшәа, лхәыҷы, сплемянник, сашьа иԥа итәызшәа лбеит, убри лҵәахны илыман лара дыԥсаанӡа, абри смоҭа хәыҷы ишьаҵоуп ҳәа. Сашьа сазҵаауан, абри дахьеибашьуаз агәыԥ арбану ҳәа. Катран, иара џьара даанкылаӡомызт, избанзар ажәыла ӷәӷәарақәа ахьыҟаз ихала далаланы дцон, ус иҳәон есымша, сан, сыԥсы зҭои, сара схәыҷқәа ршьа зулап ҳәа. Абас ҳәаны дцон, аха нас анцәа иҭаххазар акәхап, деиқәирхарц азыҳәан деиқәхеит. Агәамшәара амедаль ианашьоуп. Деиқәхеит, аибашьра еилгеит. Сара шықәсык ашьҭахьоуп саныхынҳәыз, аибашьра ашьҭахь, Маикәыпантәи Аԥсныҟа, аха санааи шықәсык ашьҭахь, аҩны имамызт, гәара имамызт. Машьына трофеик иман, убра дынҭаион, ивтомат есымша арыцқьара ианцоз, еиҭа анахь иҭынчраӡамызт. Аҭаацәара, ус, ҭаацәара змам, акагьы зҭахым, иԥсы ҭан, иҽизымшьит акәымзар, убыс иԥсы ҭан. Сара ҳаҩнқәагьы ыҟаӡамызт, Тамшьгьы, Тамшь шырблыз жәдыруеит, нхарҭа ыҟамызт, аанкыларҭа џьара иҟамызт. Сашьа игәырҩақәа сымдыруаз, сашьа ихымҩаԥгашьақәа анызба, аԥсҭазаара шиҭахымыз, ԥсҭазаара дшашьуаз анызба, сан слыҳәеит, аҭаацәа еизаԥаҳҵап, баала Очамчыра уаҭахк, џьара ҩнык шәзысыԥшаауеит, џьара бицыҩнал ҳәа, Очамчыра ҩнык иҩнасҵеит. Аха сан илымуит, аӡәы иџьабаа дақырҭуазаргьы сара исҭахым, нан, сара шәахьысааӡаз, џьабаала шәахьысааӡаз ахәыҷқәа, 10-ҩык хшара ахьысааӡаз хьӡыла, убрахь схынҳәыр сҭахуп, исҭахым сара аӡәы иҩны лҳәан, илымуызт, Тамшь дааҳгеит. Ус аԥсҭазаара цон, сашьа ишиҭахымыз збон аԥсҭазаара азыҳәаны, исулакгьы ишимуаз, ишыргәамԥхоз ԥыҭҩык, аҭаацәара мчыла даласҵеит. Са сҿы даннеилак, сара сыԥшәма убыс иасҳәон есымша, ахәыҷқәа уааигәа иаумышьҭын, урмылахәмарран ҳәа, избанзар, сара схәыҷқәеи иара ихәыҷқәеи еиқәлацәан, сара сҿы даннанагла, Очамчыра исҭахӡамызт, сара схәыҷқәа ҳрылахәмаруа, хәыҷык игәыԥжәоит ҳәа исҭахӡамызт, аха избон нас иара ахәыҷқәа дышгәыкуаз, убыс сыӡбеит сара абри иҭаацәара мчыла далаҵаны хшарак диур, издыруада аԥсҭазаарахь дхынҳәыр ҳәа. Аӡә дазыскит, ҽаӡә дазыскит, нас иара ҭумала дыԥшӡан, хаҵарала зынгьы дхаҵа бзиан, нас агәымшәара илан, дыргәаԥхон ԥыҭҩык, иаҳа дызгәаԥхоз аӡәы хәыҷык лымаршәа ааныскын, исулакгьы абри нахь сыбжьацәажәо, иара изымдырӡакәа арахь сыбжьацәажәо, мышкы убыс иасҳәеит, иахьа ари аӡӷаб даазгоит аҩнаҟа, мамоу ҳәа уҳәаӡом, мамоу ҳәа ануҳәа, уареи сареи акгьы ҳзеилам, аиашьара еиҳәшьара, избанзар, сан дрыцҳахеит, уара урыцҳахеит, сара уаҳа сылшаӡом, ҭаацәара уаламлар ҟалаӡом ҳәа, абас, иара мыцхәажәа иҳәаӡомызт. Ҩажәак-хажәак ракәын ииҳәоз есымшагьы, мыцхәы дцәажәаҩӡамызт. Ибҳәо закәи, беилагама ҳәагь сеиҳәеит, аха сизымӡырҩӡеит, иахьа иудыруаз дшаазго аҩнаҟа ҳәа. Смашьына рыхианы сцан, аӡӷаб даалбаазган, дшылгәаԥхоз здыруан, сҩалацәажәан, дсыргәыбзыӷын, ԥсҭазаара шыҟоу ббоит, абасгьы, абасгьы, ларгьы илыман ҩыџьа ахшара, иара ихәыҷқәа былхьеит, нас ус сгәы иаанагеит, лхәыҷқәагьы иаргьы еибааӡап ҳәа. Дааганы аҩны сан лҿы даасыртәеит. Нас уи ԥсҭазаароуп, сашьагьы, нас иара дигәаԥхон ауп ҳәа, мамзар ус иауазма? Убыс хшара диоуит, ҩыџьа аҷкәынцәеи, иахьатәи азыҳәан ҩыџьа аҭыԥҳацәа заманақәеи ҩыџьа аҷкәынцәеи ҳамоуп, аха иара убыс, сан убыс ҟалҵон, абарҭ ахәыҷқәа дрылашьцыларц азыҳәаны, ацәымҳа каҳазшәа ҟаҵаны, нана хәыҷык даанкылеи, сааиуеит, минуҭк абри аӡыхь ршаны иаазгоит ҳәа лҳәон, аха сан мчыла данилҭалак, сынхьаҳәлак, лҳәеит, акаруаҭ аҿы дәықәиҵон, ахәыҷы ддәылҵуан, лҳәеит. Бласы-бласы хәыҷы дҵәыуоит ҳәа иҳәон, дахьдәылҵын дцон, лҳәеит. Ахәыҷқәа икра иҭахӡамызт, даара, даара, дара абарҭ ахәыҷқәа хәышықәса, фышықәса рхыҵаанӡа дрыдтәалангьы, аишәаҿы дтәаны акримфаӡеит. Сан убыс леиҳәеит ҽнак, сбыҳәоит, сызҿыбымҭлан абарҭ акрынырҿабҵо, егьырҭ схәыҷқәа сгәалашәоит. Мама, арҭ рыԥсахыз џьыбшьома ҳәа сеиҳәеит ҽнак, лҳәеит. Абас мчыла, мчыла, хәыҷы-хәыҷла даҳаршьцылеит, иҭаацәа шимаз, иҭаацәа шдухаз. Ахәыҷқәа хәышықәса, фышықәса рхыҵуа ианалага, дыргәыбзыӷны иара Новочеркасктәи аҭыхырҭа художественный ҳәа далымгацкәа убыс иман, аталант ӷәӷәа иман азыҳәаны, сара аус ахьызуаз даласыргеит аусура. Ухәыҷқәа урыцхраароуп, шьҭа ԥшьҩык ахәыҷқәа уоуит, крырҿаҵатәуп, унхароуп, унҵыроуп ҳәа иаҳәаны дыргәыбзыӷуа, дыргәыбзыӷуа аусура дназгеит. Аус исыруан, убыс ҳаицны аус аауан, агәырҩа дазиааизшәа ҳирбон, аха аҭаацәара еизаԥаҳҵеит, ҳицхрааит, ҳивагылеит, зехьынџьара сивагылан, игәы шьҭысхуан, аусура дызгеит, ихәыҷқәагьы ҳара еснагь аџьџьаҳәа ҳаауан, ҳан дахьыҟаз, иара дахьыҟаз аҩнра гәыдаҳгар ҳҭахын, аха мыцхәы абри игәы ааиҵыхны дыччеит ҳәа сара исгәалашәаӡом. Есымша илахь еиқәын. Есымша дыччозаргьы иԥышә хәыҷык, хәыҷык, иԥышә хәыҷык иааҵысуан, абри ала есымша ила схыԥшылон, избанзар есымша иара игәы аҟаҵара сашьҭан. Еснагь дрыцҳасшьон, иара ус ирыцҳаушьаргьы бзиа ибаӡомызт, аха ччарак ахьыҟаз дниӡомызт. Ихы ҟәнишьон зехьынџьара. Очамчыра ачара акы ыҟан Маниаа рҿы, Тамшьа аҷкәынцәа зегь цон, еицеибашьуаз ракәын. Сан длыргәыбзыӷит, уара уца уҩызцәа урыцца, чарахь иахьцо, ушьҭа нан аԥсҭазаара иара атәы гот, усоуп ҳәа иаҳәа дыргәыбзыӷны иҩызцәа дрылагылар лҭахын. Илбон лыҷкәын аҩныҵра ицәымӷын, агәырӷьарак ахьыҟаз азыҳәаны мчыла сорочка ҿыцк аахәан ишәҵаны дгәырӷьаҵәа длышьҭит ачарахь. Ачара аҟынтә ианыхынҳәуаз авариа аарыхьын, сашьа убра дҭахеит. Убри анаҩсаны, сан сналывагыланы сара сашьа ихәыҷқәа сааӡеит. Ахәыҷы бзиақәа ихшеит, ҩыџьа иӡӷабцәа аҵара иалгахьеит, ҭаацәара иалалахьеит, хҩык амоҭацәа ҳамоуп, сашьа итәқәа. Иҷкәынцәа ҩыџьа, аӡә 26 ихыҵуеит, егьи 25 дырҭоуп. Ҭаацәара иамылалаӡац, хәыҷ бзиақәа, ахәыҷы ааӡақәа роуп, иахьа срылагәырӷьартә соуп. Дцәажәаӡомызт мыцхәы, есымша илахь еиқәын. Убысгьы дымҩасит илахь шеиқәыз. Ари ухашҭыр ҟалаӡом. Ари ҳара ҳшьоуп, ахәыҷқәа, ҳшьа ҳда иалаз ахәыҷқәа роуп. Ари сашьа ихәыҷқәа роуп, арҭ хашьцәа рымаӡам. Иара сашьа ихәыҷқәа, иахьа нас 26, 30 зхыҵуа ахәыҷқәа, дара иҵәахны ирымоуп абарҭ ахәыҷқәа рпатреҭқәа. Ахәыҷқәа ран лпатреҭ. Дара ирдыруеит рашьцәа ҩыџьа убра ишҭаблыз. Даара рхы иақәырҵоит, даара ирџьабоит, иҳацныҟәоит. Ԥақәашь ҳалҵит, ашкол убра салгеит, ҳазегьы ашкол убра ҳалгеит убра. Декабр 14 рзы авертолиот иҭан сани саҳәшьеи, сан Кобахьиа-ԥҳа Наҭела Самсон-иԥҳаи Царпица Хашба Џьамал-иԥҳа. Сан илхыҵуан 47, сымҩашьозар усҟан. Са ахәыҷы илхыҵуан шықәсыки ҩымши. Аибашьра ӷәӷәа цон, нас Очамчыра араион иакәыршан итәан, ахәыҷқәа аснариадқәа ашҭаҿы иҭаҳауан, ахәыҷы дшәо далагеит, нас дҳахьчап ҳҳәан, сан длыҭаны Гәдоуҭаҟа дҳашьҭит. Ҳара ҩыџьа аишьцәа уа ҳаҟан ақыҭаҿы, саби сани. Нас ус ауп, ахәыҷы дҳахьчап ҳәоуп, ус еиӷьхоит ҳамҳәеи, аха иаҳдыруазеи шыҟалоз абас. Аибашьра ӷәӷәа цон, аҽны апостаҿ ҳахьтәаз аҿагылара ӷәӷәа ҳаман. Ҳаршьуа, ҳрымшьуа ҳзымдыруа, Тимур Гындиа, сашьа, сан лаҳәшьаԥагьы ихшара гәеиҭатәа иҭан. Абарҭ зегьы убра ҳаан, даараҵәҟьа ҳаршьуа, ҳрымшьуа аҟынӡа ҳнеины ҳаҟан, аха ус рациала иасит, абас авертолиот карыжьит ҳәа. Ихьанҭан усҟан, ицәгьан. Аха саб ҳаб ҳаниҿаԥшуаз, ҳаб иҽырӷәӷәашәа дыҟан азыҳәан, хәыҷык Иаҳа ҳгәы ҳарӷәӷәон, избанзар ҳаб ҳихәаԥшуан, асахьа аҩны иҳамоуп, иҳахәаԥшуеит. Уаҳа иҳамоу, нас лыҩны ӡуп, ла Гәдоуҭатә, Лыхнытәи абшьҭрала ла Гәдоуҭа ӡуп, тәым џьара дааӡам, лыҩны дыҟоуп, уагьы дахьжу. Иабаргәузеи, Аԥсны дҿуп, Аԥсны дҿуп, алақәа дырымфеит анцәа иџьшьаны. Леизҳашьа, лара данинаркны, леизҳашьа шыҟалоз, лынаӡашьа, лдырра шыҟаз ала, иубартә иҟан, усҟан иаҳзеилкаауамызт, дшымнаӡоз убартә иҟан. Зынӡа заанӡа аныҟәара далагеит, ацәажәара далагеит, шықәсык лхыҵаанӡа уи ажәабжьқәа лҳәон, макала даан, лыхцәы оужьны, лыжәҩахыр иқәыԥсан лыхцәы, лылақәа ԥшӡаӡа. Убри ахәыҷы шықәсык аҩныҵҟа зныкгьы дымҵәуаӡацызт ишабалак, абри џьара гәаҟрак ӷәӷәак дақәымшәа дкамҳар, егьи усҟангьы лҽырӷәӷәон, убас даан ахәыҷы. Аӡәы даӷьуа далагар, нас аҭаацәа рҿы аӡәы ибжьы рдуны дцәажәоит, аӡәы ибжьы хәыҷны дцәажәоит, дихьынҳалан, ус ҟаумҵан ҳәа дихьынҳалан днылкыло, уамашәа даан, имнаӡоз ахәыҷы дубон. Аха, оо, сан ԥҳәыс бзиан, ауаа дырдыруан, пату рықәырҵон, ашкол аҿы ус луан, амагазин аҿы ус луан, дахьнеилакгьы аԥсы халҵон. Лнапы иаҵасуа дзацәажәоз зегьы аԥсҭазаара игәалаҟазаан дҟалон, игәаԥхон, игәы ҽеимзаргьы игәы бзиахон, убыс даан, лчеиџьыка бзиан, уаха 100-ҩык неиргьы, кыр ҿаҵаны, кыр дыршәны иоулыжьуан. Убыс иааз, аҭаацәа бзиа иааӡаз Самсон Кәыбахьиа иҩнаҭа дыҩныҵит, Самсон иеиԥш ллафҳәара, лышәаҳәара, лыкәашара умакала даан. Умакала деилҟьан, дыбзиан. Ҳара аҭаацәа ҳаԥсы ҭанаҵы ҳгәы иҭазаауеит. Уи хьанҭоу усуп. Уи сыздырӡом. Ҳгәы иҭоуп, са сгәы снархьуеит, зегьы ргәы шырнархьуа еиԥш, сгәы ԥнажәоит, аха уи ҳаргьы ҳзыԥсахӡом. Иҟалаз ҟалеит. Аԥхьа аԥсҭазаара ҳахаҵгыланы, аԥхьа ҳгыланы, ҳахшара рааӡара ҳаҿуп. Иаҳгәалашәоит, ишԥаҳгәаламшәои, есыҽны иаҳгәаламшәо ааӡам. Авертолиот анкарыжь уи изеицәаҳӡо, усҟан сасыдагьы аҭаацәа абас агәаҟра иақәшәаз дрымази, иԥсы шцаз даҳфон, деимыхны даҳфон, уи ԥсҭазҭамзар ателевидениаҿы аҩыза аҳәара иашамзар ҟалоит, аха иарҳәан дхысит. Аха ахәыҷқәа имшьыр акәын, иҟарымҵар акәын, уи уаҩыла, уаҩҵасла уазхәыцуазар, иашаӡам иҟаҵо, аха уа, нас, аибашьра, ауаҩра або, аибашьра або, хәыҷык ицәыхаразгьы акәхап. Анцәа инапы иануп уи зегьы, ҳара иҳаӡбо. Шәара Анцәа дхашәҵоу? Анцәа дхасҵо, дышԥахасымҵо? Анцәа дхоумҵар ауӡом, ҳаԥсҭазаараҿы ауахәамаҿгьы ҳнеилоит, Анцәа дышԥахаҳамҵо? Аибашьра ианалагаз август 14 ҳара Баслахә ақыҭан ҳанхон. Саб Хәында зыхшара Лаҭатәи атрагедиа аҟны иҭахаз Река ақыҭа аҟны дынхон. Џьамбул Аԥшьлаа. 28 шықәса ихыҵуан аибашьра ианалагаз. Зынӡа дқәыԥшӡан. Иара нас аибашьра ианалагаз ахы инаркны исҳәар сылшон. Иара ишьапы ахьеихимгоз, иара раԥхьа дахьгыламыз, џьаргьы жәыларагьы ицаӡомызт. Џьаба ҳәа аибашьра ианалага, Џьаба ҳәа иарҳәо иалагеит, иара нас имаӡаныгьы ихьӡгьы рҳәаӡомызт, абри маҷк дкылкаашәа дрыман егьин аҟынтәи, абри Џьаба ҳәа акәын зегьы дшырдыруаз. Дгәымшәан дахьжәылоз азыҳәан, ну, игәаӷ икны иагон аҵыхәтәан зынӡа дырбылит, дырҷыҷит ажәҩан аҟны. Игәы ахьҭазҵәҟьаз еикылкаан абас. Ҩыџьа ахәыҷқәа иман, Адгәыр ихьӡын, аҷкәын еиҳабы, аиҵбы Денис ихьӡын. Адгәыр ашкол аҭалара дазырхианы дҳаман, ишәыра хәыҷ, ианбан хәыҷ, зегьы убри иара са снапала изаасхәеит, убри еснагь сыла ихгылоуп убри дахьахьымӡаз. Иаҳа-иаҳа нас аибашьра цон. Еидыҟәшәалан ран, нас зынӡа дыҿан, 24 шықәса зхыҵуаз. Убырҭ акрыгхар ҳәа дшәаны, убырҭгьы ибаны, абни лыԥшәма, убри имаҭәа, иҩытәа, иҩызцәа зегьы убри еидыҟәшәалан, убри илыллыршоз сара иахьагьы сазхәыцуеит. Убри акы ихьыр ҳәа дшәаны, убри нас иԥшӡамзар ҟалап иахьысҳәогьы, аха лмацәаз лымӷ аҟны илҭеит, абри издыруада, ҳаибамбарым, ауала рдыруеит ҳәа. Дыргас убри илҭеит, убри ԥсра аҽнынӡагьы инапы иамӷан иара. Иаҳа-иаҳа нас иуадаҩхон. Ихәыҷқәа џьара иԥхьеикыр иҭаххаҵәҟьеит. Хара иҟазар иаҳа сҽеиужьны сеибашьып ҳәаҵәҟьа абас дыҟан, игәы ҭынчӡамызт. Арахь иара зехьынџьара далахәызар иҭахын, зехьынџьара иара дыҟазар иҭахын. Мышкы убри минуҭк, секундк абри иабџьар маҭәа ишьҭаҵаны ҳәа са сымбаӡеит. Сабхәында иԥҳәысгьы Марина Зарандиаԥҳа, Иура Зарандиаиԥҳа, саҳәшьа лахь, лҳәеит, Аҟәарчаԥан сцалоит, лҳәеит. Уахь ишыҟаз иҟоуп иара сабхәында, санхәыԥҳа лхаҵагьы Валериан Коӷониа Нана ҳәа ахьыччара ирҭон. Убригьы нас Уадара ақырҭцәа дырмпыҵашәахьан, даноурышьҭ, схәыҷгьы, сыԥшәмагьы иаҳәшьцәа уахь игахьан. Убрахь изгап, саргьы иаҳа сгәы ҭынчны сҟалап рҳәан, амаҳә иабхәында иааибырҳәеит, убра иааиқәшәан. Уара утәқәагьы аага, сара стәқәагьы аага, авертолиот иақәҳартәуп, абригь-абригь аамҭазыҳәан. Итәоит, ишьҭыԥраауеит абригь аамҭазын рҳәан. Нас ауха зегь еилкаахеит, ҳхәыҷқәа шҭахаз, адырҩаҽны зегь ҳаилагәжәажәоит Тҟәарчал. Астадион ҳақәгәышьан. Убра, нас сара сан лаҳәшьа лакәыз, саб иашьа ихшара ракәыз, Аԥачлиа акәыз, Аҵәырҵмиаа ракәыз, арахь Аԥшьлаа ҳакәыз, Коӷониа 24-ҩык зынӡа сгәы ахьыҿнакаауаз убраҟа иҭахеит. Иара уаҳа ара Баслахә Аҷаҭанаақәа, урҭгьы хәҩык рыҷкәын, ихшара иҭаца, рҭаца, рыӡӷаб, убырҭгьы зегьы убраҟа. Сабхәында даара ихы иргәаҟит, дааит абрахь. Ииулак Гәдоуҭаҟа дааит, аха урҭ ахәыҷқәа анышә иарҭахьан, урҭ дырхьымӡаӡеит. Ихы даара игәы ифон, ихы-иԥсы ифон. Ихгьы рықәиҵеит. Иара убри нахысгьы, нас зынӡаск иабџьар шьҭеимҵаӡеит. Арахьынтәи абџьар иман уахь днеит, деибашьуан, Река дрылагылан, Река дрылагыланы. Ахалдаба аныргоз ӷәӷәала дырхәит. Аха убри убыс сыздырӡом, амни агәырҩа даӡрыжәын, иара иӷәӷәарадагьы акалашәа дыҟан. Абри уисра ашьа илыҵӡом ҳәа шырҳәоз, убысҵәҟьа дыҟан. Абааԥсы, ахәцәа зегь раасҭа иӷәӷәоу, ихәны иаарго ауаҩы ҳәа Тҟәарчал агоспиталь ахәышәтәырҭа аҟны ианнаргаз, нас дызлашьҭырхуа ҳәа, нас ирыман ианнеи, акасса данҵаны дҭаҳгап ҳәа, иара абас ишьа зегь илҵны ицон рҳәеит. Машьына дангылан, дхаҳәхазшәа. Ихгьы иџьаршьон, аҳақьымцәагьы иџьаршьон зегьы. Дышьабон рҳәеит, ишьа зегь илҵны ицон, иара дышгылаз абас ихаԥыцқәа еихарыӷәӷәаны рҳәеит, абри зынӡаскгьы нас абранӡа нас ижакьа абас илаӷырӡқәа алыкәкәан ицон рҳәеит, саргьы абас сыԥсроуп. Ас рблыроуп ҳәа иҳәон рҳәеит. Саныԥслак анышә сашәымҭан, амца сыцраҵаны сыжәбалы, агәы змоу аӡәыр шәыҟазар ҳәа абас. Дышьҭарҵеит, аха дырзышьҭакӡомызт. Иара агәыр изыҟарҵон, иара нас ишьа лазга-ҩагзоз азадақәа хыҵәҵәан, ирыԥҳа игәаҵәа зегь амыжәжәан ишьҭеиҵон рҳәеит, соушәышьҭ ҳәа. Нас иара дыхәны дышьҭан. Аибашьра еилгоит, аибашьра еилгахоит, Аҟәа ргеит, Очамчыра иалснагьы, нас шьҭа уаҳагьы шрылымшоз анырба, иалҵны имцар ада ԥсыхәа рымамкәа ианыҟала, ақырҭцәа. Нас ашәанцәагьы рыцлеит, егьит уа Ухәреи, абри сабхәында иҩны иақәкны ахысра иалагеит. Убра аԥжәара иалагеит, убра абомбақәа рҭажьра иалагеит. Зҭаацәа ҭахаз, иара Тҟәарчал дышьҭан ибара ҳәа иҭаацәагь цеит, иани иаби, сара ԥшқацәа кны, дара рыҩны ҳаҟан ушьҭа, абарҭ дара анҭаха нахыс аҩны ашә ааҳартуеит ҳәа, ҳаргьы схәыҷқәа сыман Ԥақәашьынтәи, уахь уа сыҟан. Иара иҭаацәагьы рхы аҵадмырхеит. Абри ҳара ахәыҷқәагьы, аҿарацәагьы ҳгәы каҳар ҳәа ишәаны, ани аби, абри аџьа убриаҟара рҽадырцалеит, аџьаус, абри андуи абдуи. Нас уажәы санхәыԥҳа рыцҳа, рыӡӷаб заҵә лакәын, уи лтәы уҳәару, рмаҭацәа хҩык уҳәару, рҭаца, рымаҳә, абри зегь ҳҽаҳҭарым, иаанхазгьы ргәы каҳажьрым ҳәа, абри адгьыл ахҿара иалагеит, адгьыл. Ну, иазырҭахуи ҳәагьы сыгәгьы иаанагон зны-зынла, абарҭ рҽыршьуеит, абарҭ иҟарҵо закәи ҳәа, аха насоуп ианеилыскааз, абарҭ ҳаргьы ҳгәы камҳарц, даргьы ргәырҩа алархыргарц. Фҩы-уааԥсырак рҭаца Зарандиаԥҳа Марина, лхәыҷқәа Адгәыри Дениси Аԥшьлаа, рыӡӷаб заҵәы Аида Аԥшьлаа Коӷониаа дрыман, уи лыԥшәма Валериан Коӷониа нана ҳәа ахьӡшьара иаҳҳәон, лхәыҷы Елана Коӷониа-ԥҳа шықәсык зхымҵыцыз аԥшқа. Фҩыла аԥсыра абра авертолиот аан ирыцәҭахеит. Убри зегьы рыхганы, уи рыхгара шыҟоу дара, исанхәеи сабхәеи дара заҵәык роуп издыруа, иахьа уажәраанӡагь ргәы иҭажьу дара роуп издыруа, аха уамашәа иубартә абри санхәа убри аара, абри аҟәыӷарагьы аарыԥшны, ҳгәгьы калмыжьырц азыҳәан, аԥшқацәа, саҭама, са схәыҷқәа агара амаа кны, абри ашәа шылҳәоз, агарашәа шылҳәоз аҵәыуарахь дахнагон. Аҵәыуарахь даныхнагалак, амни аԥшқа игараз абас иқьызқьызны деиҵақьны аҵәыуара даналагалак, ааи, уану дукәыхшоуп, исхамышҭи ҳәа, дааршьышьны еиҭагьы ашәаҳәара лҽазылкуан. Уи зегьы рылымшозар ҟалап. Аибашьра анеилга нахыс, саб Хәында уа аҩны уахыкгьы ихәыҷқәа рыччабжьахь иҩныҩуаз, иахьааӡоз аҩны уахыкгьы даанымгылаӡеит. Иара ҳаргьы ҳцәыуадаҩхо ҳалагеит. Нас абрахь дааны иара акыр, ҩба-хԥа шықәсагьы аибашьра нҵәеит ҳәа ҳаҟазма, нас уи амҩа ианымзи? Аҳәаа ахьчарахь уахь дныҟәон. Маитәи ажәыларақәа роума, џьарамзар џьара мышкгьы дымтәаӡеит, иабџьаргьы шьҭеимҵаӡеит, нас амилициа рҟны аусура далагеит, Ахьдранда дааит, иашьеиҵбгьы абри машәырк ихьуеит, абри ихы ишаҭом ҳәа абрахь иааит. Абри агәырҩа ауаҩы даӡрыжәуазар акәхап, аха сыздыруам, иара игәы, убри иара, абри зегьы иара ихы иавибон. Ихы иавибон, абарҭ сара исымгазгьы, хәыҷы-хәыҷла ҳиабжьогьы, уаха зынӡаск иаҳҳәогьы иднамкыло, игәы бжьысны, ихы бжьысны, еиҭахгьы иабхәа Иура Зарандиа, иԥсаҭа бзиахааит, абри инап илеикит, уара ас иҟоуҵо бзиами, иҳәеит, уара сара пату ҳақәуҵозар, иҳәеит, ухәыҷқәа рыԥсы убри уазхәыц, иҳәеит. Суҳәоит, иҳәеит, убри агәырҩа ахаангьы ухашҭӡом, ҳаргьы ҳхашҭӡом, иҳәеит, убри маҷк ихызҽыша ҭаацәарак уалалар сҭахуп, сара снапала, иҳәеит, убри амҩа уанысҵоит, суҳәоит, Џьамбул схәыҷы еиԥш ҳәа, абас хԥаҟа шықәса усгьы диҳәон. Зыԥҳа дҭахаз иабхәа Иура Зарандиа. Ус иани иаби гәаӷьынкьык егьырҳәаӡомызт, егьалацәажәаӡомызт, егьидырҵаӡомызт. Ҭаацәара далалеит. Ҩыџьа аҷкәынцәа, аԥхьатәи ахәыҷқәа рыхьӡқәа рыхьӡиҵеит, Адгәыри Дениси. Иааӡеит. Аха ргәырӷьара далагәырӷьартә иҟамлеит, абар хышықәсоуп шьҭа. Игәыхь, агәыхь ӷәӷәа изцәырҵит, ихәрақәа иаҳа-иаҳа рыҽдырҿыцуан. Шықәсык ҩышықәсагьы мчылаҵәҟьа абри дԥахны ҳәа шырҳәо еиԥш даҳгон, иара ԥҳақәа аӡы шьҭырхит. Аӡы имаҳхуан, егьиуан, аха шәысҟәаҵ, исҭахӡам, шәысҟәаҵ, абас иҳәон. Аҽыхәшәтәра зынӡаск иҭахӡамызт. Нас зынӡа даалаган, Лаҭа ихәыҷқәа ахьҭахаз, убра ашьха азааигәара, убрахь иҽеиҭеит, уа қьала иргылеит. Шьхымзақәа ниҵошәа, егьиуашәа, абас ихала ахиго, абас мацара. Ажәакала, иԥсҭазаара зегьы, урҭ ахәыҷқәагьы акрыгьы имырхыӡеит, аиаша азыҳәан, аха мышкы убырҭ ихамышҭӡеит. Уара убра ашьжьымҭан унеи, уаха аҵхыбжьон унеи, Џьамбул Аԥшьлаа абас дкыдтәаланы, ада ихы нықәҵаны, сыздыруам. Ифарагь ԥкын, ижәрагь ԥкын, зегь ԥкын. Абри ахырҵәы ӡҩа аҟаҵаны ижәуан, уаҳа абри ахаҵа иԥсы злаҭои ҳәагьы абас игәыжәла зынӡа иџьбарахеит. Уи, ну, узиламцәажәо аҟынӡа абас убра дкыдтәалан, абри илаӷырӡқәа абас иԥаҵақәа ирылыкәкәаны, абас мацара, абас иԥсҭазаара зегьы. Нас абнахь ашьха дцон Лаҭаа, нас арагьы иҭаацәа ыҟамзи, шьҭа хәыҷқәа имамзи, дылбаауан, убрахь дцон, абас мацара, аҵыхәтәантәи аамҭазы зынӡаскгьы аҽыхәшәтәра мап ацәикуа далагеит. Агәыхь ӷәӷәа иоуит. Аха нас ахәышәтәырҭахьгьы зынӡа мчылаҵәҟьагь дыргеит, абарҭ ишьапқәа зегь тҟәацуа иалагеит, иԥыжәжәаны ну, абри игәырҩа зегьы абрахь илҵуама ҳәа абасҵәҟьа дҟалеит, анапы дазымкуаҵәҟьа убыс дҟало далагеит. Нас игәы иасит. Игәы изымԥсахӡеит. Абри сара, зегьы иаҳҳәоит, зынӡаск игәы изымԥсахӡеит. Нас уи иԥшәмагьы даара, даара илцәуадаҩын, ҳәарада. Даараӡа илцәуадаҩын абри аҩыза аҭагылазаашьаҿы ахәыҷқәа рааӡарагьы, ҩызас дышьҭыхны, сара убри дфырԥҳәысны убыс дсыԥхьаӡоит, сацала иахьагьы, уи маҷк лгәабзиарагьы иахьысит, ҳәарада, даараӡа лгәабзиара иахьысит, иахьымсит ҳазҳәаӡом, аха иара шьыжьымҭанк Ианар азыҳәан, Ианар аҷкәын аӡәк игәы бааԥсхан, Урыстәылаҟа ахәышәтәырҭахь аԥҟара иқәшәеит, убрахь дцеит, абни иазхәыцрак уи инарҵауланы дааины даатәеит, ахәыҷыгьы еиҵбы даалбааит. Какал кыхагьы дахьымӡаӡеит. Ахәыҷқәа, ахәыҷқәа ҳәа абас ибжьы геит рҳәеит. Урҭ ахәыҷқәа ракәхап. Убра иҽааиҵихит ҵаҟа аҭашьмаҟны, уаҳа аҟыт изымҳәаӡеит, хәышықәса раԥхьа абас идунеи иԥсахит. Аибашьра еибашьроуп, аӡәы дишьуеит, уршьуеит, ҳәарада, изымдыруада, аха абас еиԥш амаалықьцәа, урҭ абџьар рықәкра згәаӷьыз, уи агыгшәыгра еиҳау гыгшәыгроуп. Иахьагьы даара исцәыуадаҩуп, ус абри Асҭанда шәара ианышәҳәа, акгьы сацәыԥхашьашәа сааира ҟалеит. Угәы ус аҟажара уадаҩуп, аҵәыбӷ иалоу уи хьанҭоуп, ара шәахәҭоугьы сызцәажәом, нас ижәбозар акәхап. Сара саб Хәында ихәыҷы Дениска зынӡа адәахьы даанхеит, абрахь дшыркыз даанхеит. Ашәа иҳәон рҳәеит, бабаду ишьҭаҵа улабашьа, убри ирзыхгом, убра нас ирышьҭыԥрааит иаанханы иҟаз, абри ахәыҷы ашәа шиҳәоз, абри илахәыҷқәа, убри игәырӷьара уаҳа дмыччозшәа рҳәеит, уаҳа дымгәырӷьошәа ҳәа, нас иахаану иахьагьы иҟами, иан лаҳәшьа иналыркны. Аҿышәҭ мчыла рҳәеит, абас иацәхасны иԥҽны, мчыла ахәыҷы дҭаргалеит рҳәеит, абас шьҭахьла мацара ихан рҳәеит, убыс дҭаргалеит рҳәеит, ма убри аӡәк дынхазгьы. Иара Елана хәыҷы, лара Коӷониаԥҳа санхәԥҳа лхәыҷы, Нана рыцҳагьы, уи иара деибашьҩы ӷәӷәан, зегьы ирдыруеит, урҭ иара схы сыхьчоит ҳәа дымцаӡеит, абарҭ рҭыԥ аҟны инаганы еиҭа схынҳәып ҳәа. Лара хәыҷы абри алашьцара дацәшәон уамашәа. Фымз ракәын илхыҵуаз. Ацәашьқәа иркит рҳәеит, ацәашьы. Ҷынҷала ҳәа абас ахәыҷы ахьыӡшьара лиҭон. Бымшәан, сҷынҷала ҳәа ацәашьқәа ааихьшьны, сԥичка ааихьшьны ацәашьқәа иркын рҳәеит, абас ижжаӡа, убри авертолиот аҩныҵҟа амни ахәыҷы ацәашьы лыркны мацара абас, убас ишьҭыԥрааит рҳәеит, нас убри. Зегь реиҳа исцәымӷу амш, 14 августи 14 декабри иауазҭгьы, ианысхуан абри арыцхә. Уажәы аиааира амш зегьы иназгәарҭо иангәырӷьо, апарк ахь анеира сцәымӷуп. Сеигәырӷьоит уи аныҳәа шаҟа иаҵанакуа зегьы еилыскаауеит, шаҟа илашоу ҳажәлар рзы, ҳҳәынҭқарра рзы иаанаго зегьы еилыскаауеит, аха сара аҩны сыҟазар сҭахуп убри аҽны. Уигьы шықәса царгьы, уи ахьаа уахьцалакгьы уцуп, уи хашҭшьа амаӡам. Абри еидара хьанҭак есымша уаҵоуп, уччар уҭахызар. Азин сымоума, рылымкаа. Убри аҩыза даҽа жәларык ирыхьыргьы, дҳаӷазаргьы аӡәгьы ихьыргьы сҭахӡам убри аҩыза. Ари уаҩы ицәа иҭамӡо. Ишԥашәасҳәари, аҷкәын ан диҭахуп есқьынагь. Сара усҟан схәыҷын, 20 шықәса схыҵуан, ан еиҳа-еиҳа дышсыгхаз агәаҭара санала, сеизҳацыԥхьаӡа. Уажәыгьы Ишԥашәасҳәари, лыгәхьаа ҳгоит, конечно, исзыхьанҭоуп аҳәара данысгәалашәо. Ну, хьанҭоуп. Агәалашәара хьанҭоуп. Зны хәыҷык, нас, убыс игәы хәыҷхеит, сан, лҳәеит, илаӷырӡ аазбан, дыҩныҵны дцеит, лҳәеит, сишьҭаланы сдәылҵит, кыр ухьма ҳәа. Ишԥасмыхьи, сан, ҳәа сеиҳәеит, лҳәеит, смашьхәылҵ инаркны ашьа схьыжжуп. Ашьа сыхьшуп, схәыҷқәа ршьа сзымуит ҳәа абас иҳәон, лҳәеит. Сааҭк сыргәыбзыӷуан аҩны иҩнагалара ҳәа. Нас ари дхаҵан, лассы-лассы дызҵәыуомызт, илаӷырӡ изаашьҭуамызт. Игәырҩа иан илирбар иҭахымызт. Ихы иаваибоз убри акәын, есымша снапала иҭасыртәеит схәыҷқәа, сара снапала исшьит ҳәа. Абри изхгаӡомызт, еснагь абри акәын ииҳәоз, изыбымҳәои, сан, изыбымҳәои, иҳәон, сара схәыҷқәа зшьыз, сара снапала схәыҷқәа ҭартәаны исышьҭыз ҳәа. Урҭ анҳгәаламшәо ыҟаӡам. Уи аҳәара цәгьоуп, уи аамҭа иахәшәтәуп, егьиуеит рҳәеит, аха ҳара ҳгәаҟра аамҭак иахәшәтәӡом. Аха ҳара даҽа ҷкәынак дҳаман, убри арҭ усгьы ирыхьыз ҳбоит, уи амомент азы сара аҩызцәа бзиақәа сыман. Ажәа бзиа, ажәа хаа ианаамҭоу акыр иаԥсоуп. Убыс исывагылаз аҷкәынцәа бзиақәа ҟалеит, сара сҩызцәа. Насгьы, нас, ари ахәыҷы ԥшь-класск рҿы дтәан, ари рашьа. Аашықәса рыбжьан дара, аӡӷабцәеи иареи. Нас, ҳазқәшәаз ауп, аха уи анаҩс ҳгәаҟра ҳгәаҟроуп, уи ҳгәы иҭоу, ҳхы иҭоу, уи ҳара иаҳтәуп. Егьи ахәыҷы акы игмырхакәа дҳааӡап ҳәа ҳалагеит. Иҳалшоз ала ҳивагылеит, иахьа уажәраанӡа абас дыҟоуп. Аҭаацәара далалеит, ԥшьҩык ахшара имоуп, убарҭ рыла ҳаԥсы ҭоуп. Ачараҿы усҟантәи аамҭа алаӷырӡи аччареи еиҟаран. Аха убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳаиҭеит, иигоз диманы Италиаҟа дԥырит, сара Краснодар, усҟан Краснодар ҳанхон ҳара. Цындаанӡа абра сааины, абри еиҿкааны, иашаз ианшьцәа иӷәӷәаны исывагылеит. 14 мшы рыла ачара ҳархиеит, ачара ҳауит. Аха зысҳәо уброуп, убра, нас, абри аҟазараҿы аус зуаз зегьы убра еизон, саргьы аҟазараҿы аус сухьан. Ашәа уҳәароуп ҳәа сыркит. Уи са сашәа исҳәоз, уи мыткәмаз, уи шәаз, уи, уи нас, сара издыруан, дара, нас, ихырҳәоз азыҳәан, убысҟан убра ус сыбжьы ааҭыган ак сҳәеит, и всё. Уи анаҩс, ҩнуҵҟала, ишԥарҳәо, иԥсит уи абжьы исхаз, ус иоуп. Иахьа уажәраанӡа. Аҩбатәи адунеизегьтәи аибашьраан аконцлагерқәа рҟны афашистцәа ауаа ахьындырҵәоз афактқәа ирықәыӡбеит адунеи ауаажәларратә еилазаарақәа зегьы. Акыр шықәса рышьҭахь акәзаргьы, Германиа анапхгара адунеи ауааԥсыра рҿаԥхьа аҭамзаара шьҭарҵеит аибашьра иахьалагаз атәыла иаду аҭоурыхтә харазы. Мраҭашәареи Европеи ртәылақәа атерактқәа ирықәыӡбоит, ианырзыфеидоу ҿыӷәӷәала иақәыӡбоит аибашьрақәа раан аҭынч уааԥсыра анҭадырхо. Усҟан ирызхьаԥшуеит жәларбжьаратәи аконвенциақәа. Аус ауеит Гаагатәи аусӡбарҭа, атрибунал, аха декабр 14 рзы ажәҩан иалаблыз аҳәсеи ахәыҷқәеи ррыцҳара атәы раҳаргьы рҭахымхеит адемократиа зышәаҳәо атәыла ԥхьагылақәа. Урҭ рыҽдырдагәеит. Агәаҟра ду иақәшәаз ауаа рцәа ишҭарыгӡаз дара роуп издыруа, рхьаа наунагӡа ирзынхеит. Иҟоуп аамҭа иазымхәышәтәуа ахәрақәа. Уи аахыс акыр шықәса ҵит. Ари атрагедиа Аԥсны аҭоурых наӡаӡа иазынхоит. Декабр 14 ҳтәылаҿы илахьеиқәҵаратә мышны иԥхьаӡоуп.